Кудымкарскӧй медицинскӧй училищеын чулӧтчис «Ранняя подростковая беременность» нима научно-практическӧй конференция. Нылочкаэзлӧн беременность бӧрья кадӧ страна пасьта лоӧ быд годӧн сё актуальнӧйжык, а Пермскӧй крайын сійӧ примитіс ни катастрофическӧй характер. Шочӧсь эттшӧм ситуацияэз и округлӧн школаэзын. Тема конференции, конечно, очень актуальна, потому что сейчас дети, они есть из благополучных семей и неблагополучных семей. Есть такие случаи, это уже не секрет, есть такие случаи. Чужӧм кага быд ай-мам понда шуда тор, но кӧр эттшӧм ситуацияэзӧ шедӧны нылочкаэз, нія вайӧны гӧгӧр отир понда дзир проблемаэз. Мед ордйыны нійӧ, СУЗ-эзісь враччез, школаэзісь социальнӧй уджаліссез да психологгез чукӧртчисӧ подростоккезлӧн беременность тема сьӧрті научно-практическӧй конференция вылӧ. Проблема абортов в России достаточно актуальна. Особенно она актуальна, проблема абортов, среди юных. Если взять наш Приволжский округ, то Пермский край занимает второе место по этой проблеме. Талун Пермскӧй крайись образование, здравоохранение да социальнӧй юасьӧммез сьӧрті министерствоэз кипод увтын лӧсьӧтӧм да уджалӧ программа, кӧда отсалӧ ыджыттэслӧ нуӧтны челядькӧт профилактическӧй удж. Эту программу мы создали вместе. Эта программа работает, и я думаю, у нас будут положительные результаты. Ыджыт удж профилактика сьӧрті нуӧтсьӧ и округлӧн медицинскӧй центрын. Талуння конференциялӧн мог — лэбтыны этӧ уджсӧ эшӧ вылынжыка. Наш семинар, или, можно сказать, научно-практическая конференция, она обусловлена вот этой проблемой. И самое главное, наметить хоть какие-либо пути, вот, скоординировать работу заинтересованных служб вот по профилактике ранней беременности. Потому что здесь обязательно нужно грамотное обучение детей, вот, и на уровне школы, и на уровне образовательных учреждений, наверняка учреждений социальной помощи, даже и церкви. Конференция вылын лэбтӧм тема кӧть и деликатнӧй, но челядьлӧн здоровье да олан понда ӧддьӧн колана. Сійӧн велӧтны да воспитывайтны подростоккесӧ, кыдз здоровӧй отирӧс да ашыння ай-маммезӧс, колӧ талунсянь ни. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.